Oje, chin sa presentada de su testu normativu in sa 'e tres commissione, cumintzat in Cussizu regionale su percursu de su disinnu de leze de sa finantziària chi balet deghe milliardos de euro. Su tempus est pagu pro evitare s'esercìtziu provisòriu ma si podet galu pessare de l'aprovare intre cust'annu. Pro su chi pertocat su dinari a disponimentu, a fagher sa diferèntzia est s'acordu intre Guvernu e Regione in mèritu a sa vertèntzia intradas. At a èssere de unu miliardu e trechentonovantamiza euro su tantu chi at a arribbare in bator annos, fundos chi an a èssere disponìbiles petzi a pustis de s'aprovatzione de sa leze de istabilidade in Parlamentu. Si si diat aprovare sa finantziària regionale in su tempus istabiliu, s'at a poder pònnere a cùrrere su primu tantu chin una variatzione de bilànciu dae sos primos meses de su duamiza e bintises. Ma si pro sa vertèntzia intradas sa Giunta Todde si bantat, pro su resurtadu arribant fintzas sas primas polèmicas. Su deputadu de Forza Italia e segretàriu de su partiu in Sardigna, Pietro Pittalis, acusat sa presidente de propaganda. S'acordu, sutalìniat Pittalis, faghet parte de unu percursu cumintzadu in su duamiza e dechenoe e mustrat s'interesse de su guvernu pro sa Sardigna. Una màchina postegiada in Calamosca, una caminera e a pustis prus nudda. Dae cue, su decheoto de Sant'Andria, a manzanu, est iscumparta Marina Lattuca, barantanove annos. No andat a traballare ca nanchi non s'intendet bene e dae tando de issa non s'ischit prus nudda. Sa màchina l'acatan in unu tretu a pacos passos dae sas camineras conca a sa sedda de su diàulu. Cumintzan a la chircare a borta 'e die, a pustis chi su cumpanzu abisat su sucursu alpinu. A su locu arribban deretu iscuadras ispeciales pro chertorare sa zona pro una paja 'e dies impreande òmines e mezos, ma chentza perunu risurtadu. A pustis de tres chidas sa famìllia iscrivet in sos social, pedinde de non si ch'irmenticare de Marina e mentovande sos elementos chi renden s'iscumparta semper prus misteriosa. Sas iscarpas acatadas in mare, ambas chentza mancu una tilla, gai comente su zàinu chin sos documentos e sos cordones intatos. Su telèfono de sa fèmina s'agantzat a unu ripetidore a sete chilòmetros de distàntzia dae ube la riprenden S'ùrtima borta sas telecàmeras de unu locale in s'oru 'e mare. Sas currentes ant torradu sas cosas de Marina, ma issa non s'acatat. Sa famìllia faeddat fintzas de sa fèmina, fit atenta, no l'agradiat arrischiare, no aiat esperièntzia de trekking, fit una mama carinnosa chi no aiat àpiu mai lassadu solu su fizu. Elementos chi pro sos familiares non torran, chin s'ipòtesi chi apat detzisu issa de si ch'andare. Tancan chin s'apellu a chie martis manzanu, de su decheoto de Sant'Andria, fin in Calamosca, de andare a sas fortzas de s'òrdine e contare totu su ch'ischin, fintzas cosas chi paren de pacu contu. Infiltratziones, muros e pulimentos dirrutos, ambientes oramai cumpromìtios dae s'umidore. Sas màzines mustran sas palatzinas de Carrera Colombo in su bichinadu de Latte Dolce in Tàtari, gestias dae Area, a puntu malu. Cada borta chi faghet tempus malu sa situatzione est semper pejus e sos residentes s'intendent semper prus pagu sicuros. Sos inquilinos dinùntzian chi dae medas annos sunt gherrande chin problemas fitianos e pedin chin urgèntzia un'interventu istruturale. Aian dadu a ischire chi chin su pianu regionale Rinnovarea cumintzaban sos traballos in capidanne, ma a oje in su cantieri movimentu non si nde biet, francu una paja 'e pontègios. E denuntziare sa a denuntziare sa situatzione fintzas su comitadu de bichinadu, sutalineande chi oramai pro sos fràvicos su problema est crònicu. Fini prus de sessanta eris a borta 'e die, atletas, genitores e tècnicos, sos chi ant manifestadu pro apèrrere fintzas a manera partziale su campu iscola Tommaso Podda de Nùgoro, tancadu pro traballos dae un'annu e mesu pro chimbe sotziedades de atlèticas chi ant pedidu sa cuntzessione temporànea. Una protesta pacìfica in dannantis de s'impiantu isportivu comunale, ube ch'ant acabadu duos meses faghet su primu loto de sos traballos, ma chi galu est tancadu pro sos atletas de cada edade chi in cue s'allenant. Sos problemas prus mannos los patin sos pitzinnos prus zòvanos e sos genitores. S'assessora a s'isport Natascia Demurtas assicurat chi est chistione de pacas dies e s'impiantu at a torrare a apèrrere. E custu manzanu, su sìndicu Emiliano Fenu in una nota faeddat de un'atacu chi si podiat evitare. Su Comune at un'orgànicu a resèstiches, sas assuntziones sunt firmas, s'istrutura no acudit. Duncas b'est s'acordu ma sas sotziedades e sas famìlias abarran a s'alerta. S'emergèntzia sirbones in Sardigna est oramai fora 'e controllu. Non si faeddat prus de dannos a s'agricoltura ma de unu problema de seguresa pùblica. S'ùrtimu fatu tràgicu est costadu sa vida a Ciriaco Meloni, unu dutore de Bitti de barantabator annos, mortu in un'incidente istradale pro neche de unu sirbone in s'istatale setichentos-bintinoe. Una disgràssia chi at iscunnortadu sa Sardigna e at torradu a bocare a pizu una situatzione metzana, mescamente in provìncia e in sa tzitade de Nùgoro, ue sos sirbones oramai si bien cada die fintzas in mesu de sas domos. E pro cumprender proite custas bèstias sun semper de prus e ite si podet fàghere amus intervistadu a Domenico Ruiu, naturalista e connoschidore de su territòriu. Ma sun semper de prus ca prima sa campagna fit prena de zente Bi fit su massaju, bi fit su pastore, su massaju e su pastore, paret una cantone ma est gai, in unu modu o in s'atteru controllavan su sirbone e poi b'aian sos porcos chi manicavan, bi fit su bestiame. Massaju e pastore si che sun andados, sun non bi sun prus in campagna, o però bi nd'at abarradu meda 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 pagos, custu cheret nai duas cosas, chi su sirbone no at prus controllu e mascamente chi su su arroba 'e su manicu est abarradu pro issu. E custu cheret narrer chi totu sa totu sas sughes prossimas poi anzan meda sirboneddos e los pesan, ch'est sa cosa prus importante. Ma ormai no est prus un'ispantu a biere su sirbone intre bidda, como in via Don Bosco cada sero, ma cada sero, si essis a sas oto a sas noe b'at una sughe cun una deghina 'e porcheddos e ateros tres o bator anghisorjos totu in tundu, ma in totu sa bidda, in totu sas biddas, no in totu sa bidda, in totu sas biddas, ca sos sirbones sun abberu medas, b'at apiu propriu cussa chi si narat un'esplosione demografica e non b'at nessuna fera chi li podet fagher dannu, carchi sirboneddu che lu pigat su mariane, ma carchi sirboneddu, carchi sirboneddu si che lu pigat s'aquila, s'abe, ma carchi sirboneddu, su prus campan. E tando s'unicu nemigu est s'omine, non nd'at atteru nemigu. E custu azunghe a custu chi b'at sas zonas, comente su Monte Nugoro, inue non si podet cassare, a sos medas chi b'at già s'azunghen sos medas chi falan dae su Monte Nugoro. Ma ite si diat poder fàghere? Est inùtile a inghiriare, non bi nd'at rimèdios, s'ùnicu rimèdiu chi b'at est a los cassare, a a decidere, nois devimus decidere, devimus pigare una decisione meda importante, cherimus convivere chin custu problema devimus o cherimus chircare de lu risolvere, si lu cherimus chircare de lu risolvere totu sas àteras istorias sun fesserias Non si podet pessare de los isterilizare, non si podet pessare de los tènnere che los ispostare ca nemos ti los cheret, a ue che los giughes. In qualsiasi modu la zires b'at solu unu modu, a fagher piani di abbattimento, pro dda mantènnere su numeru bassu. Su sa cosa prus leza, sa cosa chi depet esser crara però, Non servit a nudda de fàghere unu pianu de abbattimento. Si tue in Nùgoro detzidis de ch'ispèrdere chentu, dughentos, treghentos sirbones, risolves su problema pro unu mese. Ma si tue non pones già in programma chi fra una paja annos l'as a deper torrare a fàghere, ses perdende tempus. Tantu balet a lassare sas cosas comente sun. Fintzas a cando non cambiat sa situatzione in campagna, purtroppo si depet fàghere piani di abbattimento nel tempo. S'istudiat, si biet comente si si bidet cando, cantu e chie, però non bi nd'at ateru rimediu. Non l'amus nau in italianu, una cosa veloce a narrere cale.